aijja 8 tarík Julai 2021, bicíbbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar mamlaré fáisala goríbar babote ASEAN e fañssán corot elan goijjé dé híinoré añára support gorí, en hoiyóre Raciyar foren ministare boyan goijjé. Bormar mazé military power oré hári loiyóre hálot dinottú dine becá-becí hóraf ói aiyér. Iínoré sailé Bormar mazé ehón decór bútore larái cúru óiye en hoiyóre UN or insánor hókolla ham gorí dé zimmadar Michelle Bachelet hoó dé híbaye boyan goijjé. Borma de Bangladecór mazé asé dé Ruáingga musolmanolla buliyóre doóin gorí aiyé, WFP loiyóre mili modot gorí zaibou en hoiyóre boyan goijjé. Julair 7 tarikóre yad goijjé dé hé hísafe Bormar decór zaga bo zagar mazé goto hailla pablik ókkol rasta neli hórtal goijjé. ASEAN e Bormar mamlaré fáisala goríbolla buliyóre fañssán corot elan goijjé dé hé mutabek gorí zaibolla buliyóre kucíc gorér en hoiyóre Vietnamor foren ministare boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárár hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindór héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormar mamlaré fáisala goríbar babote ASEAN e fañssán corot nelaiyé dé hé mutabek fáisala gorí dé híanoré añára support gorí en hoiyóre Raciyar foren ministare Julai 6 tarikór mazé boyan goijjé. Bormar mamlaré fañssán corotor uore fáisala goríbolla buliyóre ASEAN or torfóttun elannama nelaiyé dé hé mutabek Bormar mamlaré fáisala goríbolla buliyóre Raciyar hókumotor torfóttun Bormar militarir hókumotoré aros goijjé en hoiyóre Raciyar foren ministar Sergei Lavrov hoó dé híbaye Indonesiar foren ministar Retno Marsudi loiyóre Jakartar mazé midiya ola ókkol loiyóre press conference goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Bormar mazé military power oré hári loiyóre bade military leader Min Aung Hlaing Raciyar mazé sófor goríyoré Raciyar foren ministar híbaye héndilla elan goijjé. Bormar mazé military power oré hári loiyóre bade military adde fulic ókkole hórtal gorédde pablik ókkoloré terrorist sontorasi mamla gorónor zoriya ehón decór bútore zaga bo zagar mazé military adde PDF or dormiyanor mazé becá-becí larái solér. Iínoré sailé Bormar decór bútore larái ehón cúru óiye en hoiyóre UN or mazé insánor hókolla ham goré dé Michelle Bachelet hoó dé híbaye boyan goijjé. Bormar mazé COVID-19 biyaramor zoriya Bormar cócodiri bebsá wagera ókkolor uore nuksan aiccé. Híyar bade Bormar mazé military power oré hári lonor zoriya decór bútoror fosad cúru óiye. Héndilla militarir hókumotor uldha hórtal gorédde pablik 900or uore mari féille. Ar military adde PDF or dormiyanor mazé laráir zoriya 2 lakor uore manúic ókkol górbari sariyóre refuji óiye en hoiyóre Switzerlandor Genevar mazé 47 mottor UN or Human Rights Council or mitin solédde mitin híbar mazé Michelle Bachelet e tokorir goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Bormar mazé military power oré hári loiyóre militarir hókumote hórtal gorédde pablik ókkoloré terrorist sontorasi mamla goríyoré hórtaloré bon goríbolla kucíc goijjíl, kintu bon gorí nofaré. Ehón lattar mazé Bormar decór zaga bo zagat hórtal gorát asé. Power oré hári loiyé dé militarir hókumotoré sára duniyattún tarawang hókumot hísafe mani loibolla buliyóre kucíc goijjíl, kintu tarawang hókumot hísafe yó mani luwai nofaré. Ehón Bormar mazé kaásalir thaim aiyóre foóñiccé gái, en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Bormar mazé military power oré hári loiyóre terrorist sontorasi mamla gorónor zoriya manúic ókkol becá-becí morer ar becá-becí zohóm far. Thaim ibár mazé pablik ókkole aij foijjonto lattar mazé hórtal gorát asé. Hókumotor sasoijja ókkol hamot nozaiyóre CDM or mazé cámil ónor zoriya Bormar militarir hókumotor beci issá ham ókkol, karhána ókkol tíyai giyói en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Bormar mazé military power oré hári loiyóre terrorist sontorasi mamla gorédde iínoré tíya goráibolla midiya reporter ókkol dóriyoré bon goijjé dé, insánor hókolla ham gorédde manúic ókkol dóri bon goijjé dé, dimokresilla buliyóre hórtal gorédde manúic ókkol dóri bon goijjé dé, híinoré joldittú joldi eri dibolla Bormar militarir hókumote terrorist sontorasi mamla iínoré joldittú joldi tíya goráibolla buliyóre UN or Human Rights Council or mazé Amerikar torfóttu nomainda uiththé dé híbaye Bormar military hókumotoré aros goijjé. Ehón Bormar mazé military power oré hári loiyóre terrorization toraci mamela dinottú dine beca beci bari zargói. Bormar mamelaré hondilla gorí fáisala goríbo dé, en hoiyóre Amerikar torfóttun UN or Human Rights Council or mazé nomainda uiththé dé híbaye sual goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar mamelaré fáisala goríbolla buliyóre fañssán corot nelaiyé dé hé mutabek Bormar military hókumote mamela iínoré joldittú joldi amolor uore aníbolla buliyóre yó UN or Human Rights Council or mazé zedún decór nomainda ókkol uiththé hín beggúlune Bormar military hókumotoré aros goijjé. Borma de Bangladecór mazé duk fadde Ruáingga musulman ókkolóre WFP loiyóre miliyóre Doin Koriyaye modot goríbo en hoiyóre refuji ókkol duk faile modot goré dé UNHCR torfóttun gota hailla boyan goijjé. UNHCR torfóttu gota hailla boyan goijjé dé héçe ehón Doin Koriyaye Ruáingga musulmanor modotolla buliyóre 8 lak tiañ dholar diyé. Arkan State or mazé 2,30,000 foijjonto asé dé Ruáingga musulman adde Bangladecór mazé 7 lakor uore sára loiyé dé Ruáingga musulman ókkolóre Doin Koriyaye WFP loiyóre mili lattán modot gorí zaibo en hoiyóre UNHCR torfóttu boyan goijjé. Julair 7 tarikóre yadgari goijjé dé hé hísafe Yangon, Mandalay, Tanintharyi, Dain, Sagaing, Kayah State inor mazé gota hailla pablik ókkol rastat neeliyóre Bormar military hókumotor uldha hortal goijjé. Sikiuriti tait gorí diyé dé Yangonor mazé 100 foijjonto yut ókkol rastat neeliyóre Bormar military hókumotoré ze rasta loi fa hé rasta loiyóre sáf gorí mulato hári felibolla buliyóre kucíc gorí zaibolla sainbod lekiyóre pablik ókkol Bendula Lembo hoó dé rasta híyanor mazé neeliyóre hortal goijjé. National Unity Government or torfóttun 50 nomottor 7 tarik Julai din foijjé dé híbar mazé tawen luwa ekkán lekiyóre foóñsai diyé. Tawen luwa híyanor mazé Julair 7 tarikor mazé manúic ókkol moijjé dé, eskuliya fuain ókkol moijjé dé, iínoré yadgari goríyoré hítararé solut gorír en hoiyóre boyan goijjé. Ar Bormar mazé Bakata buli hoiyóre eskuliya fuaindor dhai asé dé hítarayó Julair 7 tarikor mazé eskuliya fuain ókkol moijjé dé híinoré yadgari gorír en hoiyóre solut goijjé. 1962 or mazé Ne Win e pawaroré hári loiyóre baade thaim híbar mazé eskuliya fuain ókkole hortal gorédde thaimor mazé Ne Win or military hókumote eskuliya fuain ókkoloré terrorist sontarasi hámla gorónor zoriya Julair 7 tarikor mazé eskuliya fuain adde military dormiyanor mazé fózat óiye. Fózat óiye dé thaimor mazé beca beci eskuliya fuain ókkol mari felaiyé. Hétolla buliyóre din híbaré Julair 7 tarikor din hísafe fottí bosór bosór Bormar decór zaga ba zagar mazé eskuliya fuain ókkole bana. Bormar mazé Ne Win e 1962 or mazé pawaroré hári loiyóre baade eskuliya fuain ókkol beca beci mari feliyóre baade e bosóro Bormar zalem military ye pawaroré hári loiyóre hortal gorédde pablik ókkol beca beci mari feladde thaimor mazé 7 tarik din híbaré yadgari gorédde hé hísafe gota hailla Bormar decór zaga ba zagat pablik ókkol rastat neeliyóre hortal goijjé. Bormar mamlaré fañssán corotor uore fáisala goríbolla buliyóre ASEAN ottún fañssán corot nelaiyé dé híinoré amolor uore aníbolla buliyóre beca beci kucíc gorír en hoiyóre Singapuror Foreign Minister Vivian Balakrishnan e Singapuror palimentor mazé paliment membar ókkole sual juab goijjé dé thaimor mazé híbaye juab diyé. Bormar mamlaré fañssán corotor uore fáisala goitté deri ódde yiánor mazé dil hóraf óiye en hoiyóre híbaye ekerar goijjé. Kintu deri óileyo Bormar mamlaré ASEAN e fañssán corotor uore fáisala goríbolla buliyóre elan goijjé dé hé mutabek fáisala gorí faribólla buliyóre kucíc gorír en hoiyóre Vietnamor palimentor mazé híbattún paliment membar ókkole sual juab goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Bormar mazé ehón military pawaroré hári loiyóre manúic ókkol nuksanor terrorist sontarasi mamela ódde iínoré fúrai feli faribólla monca loiyóre fañssán corot iínoré amolor uore aníbolla buliyóre kucíc gorír en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Fañssán corot iínoré zodi amolor uore aní fare, duni dhai dormiyanor mazé boithókot boiyóre mamlaré fúraibolla buliyóre kucíc gorír en hoiyóre híbaye boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar mamlaré fañssán corotor uore fáisala goríbolla kucíc gorér en hoiléyo fañssán corotor mazé ASEAN or torfóttun especial nomainda uggúa Bormar decólla buliyóre zimma dibolla fáisala goijjé dé híyan aij foijjonto héndilla zimmadar uggúa banai nofaré. Zimmadar uggúa aij foijjonto di nofaré dé iínoré sailé ASEAN e Bormar mazé military power oré hári loiyé dé, military hókumotoré bol dedde héndilla ór en hoiyóre Bormar kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV r hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró. Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.